yalnızlığın özünü. Bilir misin? Şiir yazmak için yalnızlık gerekir. Hüznün diğer adı yalnızlık. Oysa ne de çok severler seni. Paylaşmak isterler düşünü. Üç kişiye değil, topluma döndüğün için yüzünü tek başına görürsün. Bilir misin? Giacomo Leopardi nasıl yazardı? Ve neden 39'unda girdi toprağa? 5000 dizelik yalnızlığıyla nasıl girdi? Ve neden İtalyanlar şair babamız derdi? Yalnızlık yazgısıydı Giacomo'nun. Topluma döndüğü için yüzünü tek başına yürüdü. Bilir misin? Neden acı çekiyorum ben? Etimden et koparıyorlar. Beni her gün yeniden vuruyorlar. Salınmasın uzağımın altına. Bilir mi? Halk yaşamaz bir yolunda. Benim yaşadığımı mı sanırsın? Topluma döndüğüm için yüzünü tek başına yürüdüm. Bilir misin? Giacomo Leopardi benim de babamdı. Babamı çok sevmeme karşın babamdı. Ama ben geçtim onun yaşını. Hala ulaşamadım 5000 zelik yalnızlığa. Umudum solmadı henüz. Artıyor gün be gün. Topluma döndüğüm için yüzümü tek başına yürüyorum. Sesini yitiren tren. Sonsuza giden bir tren var düşümde. Kırmızı renkli, halı döşenmiş işte. Kuşluğu yastıklar var başımın altında. Kımıldamıyor vagonlar, donmuşlar zamanla. Ses vermiyor traversler. Tek bir ses vermiyor. Oysa sonsuza gidiyor tren. Biliyor bunu herkes. Tren sonsuza gidiyor. Sesini yitiren tren uçuyor sanki. Bir zamanlar konuşan tren susuyor bile. Konuşmuyor kimseyle. Anlatmıyor derdini. Ve yokuş aşağı coşuyor tren. Terden sırılsıklam. Hınçtan boğulacak. Sesini yitiren tren bıraksak yıldızlara sınacak. Duraksayan zaman. Ara verilir mi yaşama? Durabilir mi an? Binilir mi dört nala giden ata? Hem de yılkı atına. Binilir mi? Duraksayan zaman düşündürür her şeyi. En olmayacak şeyi bile. Eflatun düşlerin gölgesinde büyür insan. Ellerine kuş konar. Bir diye diveren gün. Güvercin olur zaman. Kanatlanır, uçamaz. Donar zaman. Duraksar, kirciklenir. Ve yekinir insan. Düşüncelere dalar deniz. Martı yatsır kendini. Bir uskumru resim yapar, bir kırlanmış türkü. Dağılır dağların başındaki duman. Dalgalara ses konar, imgelere canmaz. İnsanın kurtuluşu kendindedir. Düşleri kendinde. Duraksayan zamanı yenilmezse insan, kendi düşlerini arar. Silinir gözlerindeki yaş. Bilirim, uzun sürmez aşk. Kısa kesilir zaman. En kızgın anında batar güneş. Gözlerim il, yollara taş. Çevrene sınır, yaşama kan. Silinir gözlerindeki yaş. Büyük düş, yıldın ihanet, kınana gizlenmiş kılıç. Sözleri anlamsızlık, dağarcığa ses. Yorgunluk okunur gözlerde. Kırışıklık konar yüze. Bilirim, silinir gözlerindeki yaş. Sıkıntı. İçinde bir fırtına var. Yüksek yaylaların esintisi. Tırıs giden atın düşlemi, yoksul bir Hintlerin umarı var. İçinde büyük bir sıkıntı. İçinde güller var. Dikeni yeşil, yaprağı aşk. Yeni yetme bir kızın geleceği. İçinde büyük bir sıkıntı. İçinde yolculuk var. Uzak kentten umut taşıyan trenler, son anda ocağa yetişen rüzgar ve sevgilinin arkasından dökülen yaşlar var. İçinde büyük bir sıkıntı. İnsanlar yürüyor. İnsanlar yürüyor. Büyük bir sessizlik var kentin göbeğinde. Ayak sesleriyle delmek istiyor insanlar sokağın karanlık perdesini. İnsanlar yürüyor. İnsanlar yürüyor.
Bir fırtına bekleniyor kente yıllardır. Dudaklarına konan acıyla tükürmek istiyor insanlar karanlık sokağa. İnsanlar yürüyor. İnsanlar yürüyor. Kulaklarında beşik sesleriyle kente akıyor çocuklukları. Oysa unutulmuş gibi görünüyor okul yıllarının oyun kokan sokakları. İnsanlar yürüyor. İnsanlar yürüyor. Hangi kıskançlığın uykusuz bıraktığı düşlerin neresindeler? Sokakları işgal ediyor gölgelerinin kurtu bilinmezlikleri ansız. İnsanlar yürüyor. Bira içen Ruslar. Hiçbir şey yapmayan insan hayata katamaz kan. Yok eder kendini ve kendinde var olan her şeyi. Gün 24 saat bira içer Ruslar. Rusların çoğu bira içer Moskova yollarında. Faşizme kan kusturan yollarda bira içer Ruslar. Koca bir makineyi durduran ve acımasız bir öç alan Ruslar bira içer. Ya da şöyle söylemek daha yerinde olur. Dedelerini unutan Ruslar bira içer gün boyu. Bir de gece yarıları vodka. Her gün sevişirler metroda. Lenin'in yontusuna küfür eder beyaz Ruslar. Ve bir de alın terinin kutsanmasına. Derisinin içinde can yerinde ceset taşıyan Ruslar bira içer. Kızıl meydanda teslimiyet türküsü söyler ve partinin bayrağına tükürür. Serseri mayık gibi durmadan yürür Ruslar. Ruslar bira içer, bira içer Ruslar. Cezayir sokağındaki menekşe. Fransızlar Cezayir'i... Cezayir sokağındaki menekşe. Kurutulmuş çiçeklere alışmış Fransız, anlamaz Cezayir menekşesinden. Ve anlamaz çöllerin söylediği gizli Türk'ten. Onlar için varsa yoksa emperyalist düşler, onlar için teri şaraba dönüştürülecek köle ve onlar için sadece susturulacak türkü var. Cezayir sokağındaki menekşe ağlıyor sürekli. Yanıyor kaderine. Ve soruyor kendine menekşe. Neden düştüm zahir diline? Ve soruyor menekşe. Neden benim toprağım susuz? Yoğun bir sıkıntı. Yağmur yağacak biliyorum. Acayip bir sıkıntı var yüreğimde. Yağmur yağacak ve ben rahatlayacağım. Yüreğimdeki sıkıntı yağmur yağdıracak. Yoğun bir sıkıntı. Sisli bir sabaha uyanmak, kapkara bir akşama koşmak, sabırla beklemek yağmuru. Yağmur yağacak ve içeceğim tüm dünyayı. Sonsuza dek bekleyeceğim seni. Yoğun bir sıkıntı. Sinekler kararsız. Bir başka evrenden geliyor sesler. Yer altına yöneliyor kuşkular. Yağmur yağacak ve kanatlarına kavuşacak kuşlar. Hiçbir zaman durmayacak dört kanatlar. Yoğun bir sıkıntı. Cam kırılır. Küçük bir taş atarsan ve kırılmasını istersen camın, kırılır. Yeter ki at ve kır. Rahatlarsın. Sıraya girer kafandaki düşünceler. Başlarsın yürümeye yeniden. Alıkoyamaz seni kimse yolundan. Yürürsün, yürüyebildiğin kadar. Omurdanır tarih. Nereden çıktı beklenmeyen an. Oysa artık kırılmıştır cam. Hava girer içeri. Bir de yavru bir kumru. Düşler fırlar dışarı. Donan zaman başlar yeniden koşmaya. Yelkovan yetişemez akrebe. Dünya sarsılır. Kırıldığında cam. Yeter ki inatla at taşı cama. Ne kadar küçük olursa sesi tiz olur. Gidişi sert. Değdiğinde cama taş, hayat mat olur. Başlar yeniden her şey, başlar yeniden bahar. Cezayir sokağındaki işgal. Fransızlar Cezayir'i, beyaz Türkler Cezayir sokağını işgal etti. İşgal sürüyor hala. Yüreğim daralıyor. Yüreğim dayanmıyor. Ve yüreğim tekliyor. Beyaz Türkler Cezayir sokağını işgal ediyor. Eski çarşı, yeni çarşı, yeni cadde, yeni çarşı caddesi. Ve uzantısı Cezayir sokağı. Ezilenler buraya böyle diyorlar. Ezilenler doğruyu söylüyorlar. Ama beyaz Türkler yalan söylüyor. Beyaz Türkler Cezayir sokağını işgal ediyor. Neyse ki tabelası yerinde. Direniş türküleri belleklerde. Ve yoksulluğun derin izleri silinmiyor. Yüreğim dayanmıyor.
Beyaz Türkler Cezayir sokağını işgal ediyor. Önünden geçiyorum her gün. Giremiyorum içine. Çayları soğuk, içkileri yapay, sohbetleri yalan. Ve tabelasında Cezayir yazan Fransız sokağı beni öldürüyor. Beyaz Türkler Cezayir sokağını işgal ediyor. Boğuk bir mevsim. Yazıklar olsun. Hem bahar ve hem de aşk var kapıda. Yine de büyük bir sıkıntı yüreğimde. Yüreğim dar. Oysa denizler beni bekliyor. Kımıltısız kumsal. Küçük kum balıkları beni bekliyor. Şimdi yüzmek ve keyif sürmek gerekiyor. Öylesine yükünürüm ki balıklara, kuşlara ve yeni yetme çocuklara öylesine. Ne dün olmalı ne de yarın koşmalıyım alabildiğine. Gölgesine sığınan insan. Hiçbir yere gidemezse kendine gider. Gölgesine sığınır insan. Sesi kısılır. Gözleri görmez olur. Kırık bir lir çalar. Ve hızlı bir at koşar yüreğinde gölgesine sığınan insanın. Kikör talihin kara kaplı kitaplarında örümcek ağları ve bir de kara talihli çocukların ağlamaları vardır. Gizlenir korukana. Çıkamaz kendinden. Gölgesine konar insan. Yaşlı bir cambazın türküsü susar. Bir çamaşır ipine bile asılamaz olur. Gölgesine sığınan insan konuşamaz. Kımıldayamaz. Bir kuşun kanadına konamaz. Hiçbir zaman uçamaz. Sadece bir gölgenin kuytu köşelerine sığınır. İltica eder hayatta. Ve biz. Biz ki çıkmışız yola. Son kararımızın dayatmasıyla. Girmişiz kavgaya hırsımız kursağımızda. Ak renkli bulutların sarktığı gökyüzüne yaslamışız başımızı. Kızıl meydanlarına konan nedir bekliyor bizi. Sözümüz var ona ve dünya halklarına sözümüz. Kızıl düşlerin mavi gölgesine vuran terimiz kurumadan bırakmayız kavgayı. Kararlıyız, kararımız kesin. Bilsin bunu kainat, bilsin insan. Kolay kazanılmadı zafer ve kolay bırakılmayacak. Üzerimize dökülen küllerin ateşi hala yakıyor bizi. Bizim türkümüzü susturmak mümkün değil. Susmadık, susmayacağız. Çığ altına sığınan aydınlar tanımaz bizi. Tanımayız biz de onları. İstemeyiz hiçbir şey. Onlar devlete yasladıkları şişmanlıklarıyla yazdıklarının küfrü keyfini yaşar. Bizim kavgamız bizimle başladı. Ve bizimle yürülenecek. Kırılmış saatin sessiz çığlığı. Yere atılır zaman. Susar insanlık. Bir hain türkü söyler. Hiç de yakışmadığı halde ağzına. Ve görevli değilken yaşamaya su içer, ekmek yer, bir de türkü söyler. Kırılmış saatin sessiz çığlığı. Bir orospu doğurmak ister. Zamanın yere atıldığı an insanlığın susmasını ister. Hiç de zorunlu değilken yaşatmaya. Ve olanaksız sularda yüzer. Yürüyemez, sevişemez. Bir de yalnızlık vardır yedeğinde. Kırılmış saatin sessiz çığlığı. Yağlı boya şiir. Kımıltısız bir adam tarih yazıyor. Sadece gözleriyle. Bir elinde testi topraktan, bir elinde kadeh kumdan. Testi de şarap, kadehte su. Küçük bir çocuk tarih okuyor. Sadece gözleriyle. Bir elinde kadeh candan, bir elinde tarih kandan. Kadehte gizem, tarihte gerçek. Bir adamla bir çocuk tarih yapıyor. Sırtlarında yoksulluk, ellerinde beceri, gözleri boşluğa bakıyor. Topraktan ve kumdan tarih yapıyor adamla çocuk. Bilinmeyen bir ressamın tuvalı. Yalnızlığın hüznü. Bilir misin? Şiir yazmak için
yalnızlık gerekir. Üzüldü yaradı yalnızlık. Oysa ne de çok severler seni. Paylaşmak isterler düşünün. Üç kişiye değil, topluma döndüğün için üzünü tek başına görürsün. Bilir misin? Giacomo Leopardi nasıl yazardı? Ve neden 39'unda girdi toprağa? 5000 dizelik yalnızlığıyla nasıl girdi? Ve neden İtalyanlar şair babamız derdi? Yalnızlık yazgısıydı Giacomo'nun. Topluma döndüğü için yüzünü tek başına yürüdü. Bilir misin neden acı çekiyorum ben? Etimden et koparıyorlar, beni her gün yeniden vuruyorlar. Sanılmasın uzağım halkına. Bilirim, halk yaşamaz Beyoğlu'nda. Benim yaşadığımı mı sanırsın? Topluma döndüğüm için yüzümü tek başına yürüyorum. Bilir misin? Giacomo Leopardi benim de babamdı. Babamı çok sevmeme karşı babamdı. Ama ben geçtim onun yaşını. Hala ulaşamadım 5000 zelik yalnızlığa. Umudum solmadı henüz. Artıyor gün be gün. Topluma döndüğüm için yüzümü tek başıma yürüyorum.